Эй, бәріне сәлем, бізде жаңа апта, жаңа фильмдер, және олардың тізімін ұсынатын әдеттегідей мен әзірге бұл Тегетон каналы, және біз бастаймыз. Гарри Поттер әлемінің жанкүйерлері үшін жағымды жаңалық, өйткені осы аптада біздің кинотеатрларда фантастические твари «Тайны Дамблдор» атаулы фильм прокатқа шығады. Және бұл жолы Гриндевальд бүкіл әлемді жаулап алып, және маглдарды жер бетінен жойып жібермек жоспар құрады. Миру, который мы знали, скоро придет конец. Гриндевальд обрушит на него всю свою ярость. Чтобы его остановить, тебе придется довериться мне. Келесі кезекте бізде тағы бір отандық комедия, және фильмнің атауы «Ауыл Хаус». Бір кедей бір ауылдың жас жігіттері, бойжеткендері ауыл тұрғындарының жағдайын жақсарту үшін ауылдан қысқа бір видеороликтер түсіріп, оны ғаламторда жариялай бастайды. Қызығы, TikTok және ауыл бұл сәттіліктің формуласы екен. Всем привет! Вы очень-очень крутые ребята. Давайте поговоримся. Я уеду, а ты останешься. И как мне потом жить с этим? Сендер, известный сендер, да? Ну? Наверное, Хайрын Тасмен общайся, ты чашындар, да? Кто это? Бұл жолы тізімді ресейлік комедия аяқтайды, және фильмнің атауы «Мой папа – вождь». Біздің барлығымыздың сүйікті кейіпкеріміз физрук, яғни Дмитрий Нагиев басты рөлде. Сынок, точно нам его на принудительное лечение отправить? Вова, брось, это немедленно! Нет, сейчас нельзя. Озверел, что ты творишь? Ленуша! Он справится. Осымен бүгінге аяқтаймыз. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет. Әдеттегідей барлық сілтемелерді төменде қалдырамыз. Каналға жазыламыз, лайк басамыз. Келесі кездескенше.